وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Para tan-tarètan, para jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya keluarga besar Takmir Masjid Raudhatul Jannah beserta segenap remaja Masjid Raudhatul Jannah Batu Anyar, Kabupaten Probolinggo. Tak lupa pecinta ilmu, pecinta masjid, pecinta rumah-rumah Allah. Para jamaah yang hadir di sore hari ini. Dan alhamdulillah, kita diberikan rahmat berupa air yang turun dari langit, yang mudah-mudahan sebanyak tetesan-tetesan hujan yang turun, sebanyak itu pula pahala dan ganjaran yang kita dapatkan. Amin, amin. Teringat sebuah ayat Al-Quran, Allah berfirman, "وينزل من السماء ماء ليطهركم." Allah berfirman dalam sebuah ayat bahwa Allah itu menurunkan, "وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم." Allah berfirman dalam sebuah ayatnya, kalau saya tidak salah, Allah berfirman bahwa Allah itu menurunkan hujan, Allah itu menurunkan hujan kepada kita, itu ليطهركم، "وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به." Allah berfirman, kalau Allah itu, tidaklah Allah itu menurunkan hujan kecuali ليطهركم, untuk membersihkan segala sesuatu yang jelek dari dalam diri kita. Baik itu sifatnya zahir ataupun sifatnya batin. Sehingga hujan yang turun kepada kita, itu ada perbedaan yang mencolok. Ketika Allah berfirman, "أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة," sifatnya langsung. Sehingga tidak heran banyak di antara orang yang sholat tapi imannya tidak ada. Buktinya, tellasan lebih rapi ketimbang sobbhu. Kan gitu. Makanya ada bahasa guyonan yang masuk akal. Kalau pengen lihat orang Islam, itu lihat ketika hari raya. Karena semua orang Islam itu pasti hari raya. Kalau pengen melihat orang iman, kapan? Sobbhu. Sobbhu. أقيموا الصلاة, begitu juga وآتوا الزكاة. Allah berfirman, "Tunaikanlah zakat." Ya, tidak heran berapa banyak orang yang mengeluarkan zakat sampai bermiliar-miliar, tapi modal media. Ya, betul lagi. Oh, Allah adhâbu, "ويؤتوا الزكاة." Majâr zakat. Nah, tapè zakat mau sakit pun banyak orèng-orèng sè majâr zakat ta' sampè' jutaan, polowan juta, bermiliar-miliar, tapè ma' aparèng zakat ghi' pengumuman. Terro ya orèng, terro ya apa? Banyak. Kan ta' osa ghânto. Zakat ambil campuran. Banyak orèng azakat, tapè imanna sombong. Banyak orèng asalat, tapè imanna sombong. Allah adhâbu ayat haji, langsung, "أقيموا الحج، وأقيموا الحج والعمرة لله." Ayat sè laèn, "ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا." Allah makon, mon andi' pèssè berangkat haji. Banyak orèng sè haji, tapè ta' kalabân iman. Tapè è dâlem ayat Abasa, Allah adhâbu, "يا أيها الذين آمنوا." Allah amolaè kalabân lafat amanu, orèng-orèng sè iman. Orèng sè iman. Artèna, tarètan, sarat ta, sarat sanaosa bânnè sarat hukum fikih. Sarat secara batiniah. orèng kènto bisa apasa bân ngalakonè sadhâjâ rangkayan-rangkayan è dhâlem bulân pasa, kènto mon andi' iman ka Allah. Mangkana ta' osa ghetton, orèng alako kantoran, AC, ta' apasa. Bâdâ lako pasar, mècca', arao, tapè apasa, karna iman. Bârâmpa bânnya' sè atarabi, sè lakona berrâ'. Sè alako nyaman kadhâng ta' atarabi. Nah, iman. Allah amolaè kalabân ayat iman. La, iman ka'dinto, tarètan, saratta kaangghuy bisa ngalaksana'aghi rangkayan-rangkayan Ramadan. Apa tojjhuwânna? "La'allakum tattaqun," malè abâ' nèka sajân bhâghus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan sè samè molja, la, kaangghuy dhâddhi orèng bhâghus ka'dinto amit, cangkolang, saporana èngghi, kaangghuy la'allakum tattaqun, kaangghuy menjadi andi' label orèng sè takwa, ka'dinto ghi' ta' los-polosan, bhunten. Kaangghuy dhâddhi orèng sè bertakwa ka'dinto tidak polos-polosan. Kaangghuy dhâddhi orèng sè bertakwa ka'dinto kodhu bâdâ modalla. Orèng ka'dinto èkabâlâ soghi, orèng ka'dinto èkabâlâ soghi, ka'dinto mon andi' bengko rajâ. Mon andi' mobil jhir-jhir, sepeda atompo', sabâ lèbâr, soghi. Nyaot sè mèskèn, soghi bânnè pèssè, atè. Rowa karna ta' andi' abâ'na. Mon abâ'na andi' ta' abâlâ dâ' iyâ, ten. Ta' abâlâ sanèka, kan sanèka. Orèng èkabâlâ pènter mon bisa ngajhâr. Orèng nèka èkabâlâ pènter mon bisa dhâddhi ghuru. Orèng nèka èkabâlâ pènter mon bukuna bânnya', kan sanèka. Bâdâ orèng budhu, pènter bânnè nga' rowa, sè pentèng bisa ngamallaghi rowa pènter, ca'na sè budhu. Samè orèng sè abâlâ soghi rowa atèngghi. Tapè secara umum orèng soghi nèka sè pèssèna bânnya'. Secara umum orèng sè pènter sèra, orèng sè èlmona bânnya'. Nah, samè la'allakum tattaqun nèka pasèra? Orèng sè takwa nèka sèra, apa sè ibâdâ malolo? Orèng sè takwa nèka sèra, apa orèng sè sojud malolo? Orèng sè takwa nèka sèra, apa orèng sè apasa malolo? Bhunten. Orèng sè takwa ka'dinto orèng sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân napa? Kalabân atoran-atoran aghâma. Lah, di antara atoran aghâma ka'dinto, tarètan, orèng nèka bisa èangghep takwa, orèng nèka bisa èangghep ibâdâ, mon takwa bân ibâdâna ngangghuy èlmo. Mon ibâdâna takwana ka'dinto ta' ngangghuy èlmo, tarètan, la ibâdâ bân takwana ka'dinto ta' èbitong sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' abâli polè cangkolang sanaosa bâdâ orèng-orèng sè takwa ka Allah, bâdâ orèng-orèng sè ibâdâ ka Allah, ta' ngangghuy èlmo, tapè ètarèma bâdâ. Akadhi ghellâ', bâdâ orèng soghi, ta' kalabân pèssè, bâdâ kalabân atè. Bâdâ orèng nèka èangghep pènter, sanaosa ta' alèm, bâdâ, tapè ta' bânnya', bhunten. Samè. Bâdâ orèng-orèng ka'dinto, tarètan, amit cangkolang. Èlmo aghâmana tèpès sè tèpèssa, solat ta' ron-karon, maca Qur'an pel-tapelpal, kèng ètarèma bi' Allah, bâdâ, bâdâ, kèng ta' bânnya' orèng pèlèyan. Orèng pèlèyan. Di antaranya, ghi, di antaranya. Kanjeng Nabi nèka toman adhâbu sanèka. Kanjeng Nabi adhâbu, "Pasèra orèng sè sobung omor arè Jum'at bân malem Jum'at." Pasèra orèng sè sobung omor arè Jum'at bân malem Jum'at, ka'dinto ta' kèra èkennèng sèksa kobhur. Sèra, sèra apa, yâ? Cangkolang, manabi bâdâ malèng matè malem Jum'at, dâmma terros? Ah, kan nyaman, Ka'? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Pasèra abâi sè sobung omor malem Jum'at otabâ arè Jum'at, ta' kèra kennèng sèksa kobhur." Ternyata ma' bârâ' malèng matè malem Jum'at, dâmma? Yâ, pagghun, deh, tan pagghun ta' kèra kennèng sèksa kobhur. Pagghun. Madâjâ mabudhu pèssè, Habib. Sobung omor malem Jum'at, pagghun ta' kennèng sèksa kobhur. Ma' bisa? Berarti orèng kènto, tètan, sabellum sobung omor èberri' tobhât kaadâ' bi' Allah. Lèbât napa ghi' ta' onèng, bisa dhâddhi bâdâ amal-amal ibadah sè èlaksana'aghi kalabân ongghuwân ongghu ka Allah, kènto sè ètarèma, pas dhâddhi sabâb abâ'ân èsapora. La bâdâ sè nga' nèka bâdâ, tapè secara umum orèng nèka bisa èangghep ibadah, orèng kènto bisa èangghep takwa mon andi' èlmo, tètan. Ghi mon panjhennengngan terro ta' kennèng sèksa kobhur, ta' napa. Kèng papastè matè malem Jum'at. Ngèrèng pon alako jhubâ', ngèrèng mabudhu pèssè, ngèco', arasan orèng, ngèrèng pon patobuk alako jhubâ', patobuk. Kèng papastè, papastè sobung omor malem Jum'at. Lakon stroke malem Jum'at, Jum'at koma, matè malem Sabto, burung. Nah, nèka ghi bâdâ pangecualian-pangecualian kènto bâdâ, tapè tètan, secara umum, secara umum, manossa kènto ibadahna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon abâ'na ibadahna kènto èlèbâtin kalabân nyamana èlmo. Èkadhâbu tètan sareng Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Khalifah Umar ibn Abdul Aziz, beliau adhâbu, "Man amila," pasèra orèng sè ngalakonè kalakowan ibadah tapè ta' ngangghuy èlmo, ha? "Ala ghairi ilmin," ibadah tapè ta' ngangghuy èlmo, "kana ma yufsiduhu aktsar mimma yuslihuhu." Kalakowan jhubâ'ân nèka lebbi bânnya' ètèmbhâng kalakowan bhâghus. Mon bâdâ orèng alako, sanaosa alako ibadah, sanaosa alako ibadah, tapè ibadahna nèka ta' ngangghuy èlmo. Ta' ngangghuy èlmo. Nèka ibadahna, Ka', ibadahna nèka bânnya'an dhâddhi jhubâ', artèna bânnya' bhâtalla, bânnya'an ta' ètarèmana ètèmbhâng kalakowan bhâghus. Conto, Jum'at è Masjid Raudhatul Jannah, torè. Sanapa bânnya' ca-kanca sekitar masjid sè mon Jum'atan, apang rasa Jum'atan, tapè ternyata ghânjhârânna Jum'atan ta' ètarèma. Ghun pèra' ètolès gugur kewajiban, tapè ta' ollè ghânjhârân sakalè. Bârâmpa bânnya'? Bânnya'. Ghi mon terro onènga panjhennengngan lagghuna Jum'at Bitong. Sè Jum'atan maso' ka masjid, kèng pèra' ju'-toju' è dhâk-kodhâk adhep dâ' tèmor. Otabâ sè ongghâ Jum'atan kèng ta' langsung ka masjid, ju'-toju' è attassa sapèda, è parkiran. Lah, kan apang rasa Jum'atan, Ka'? Bilâ ongghâ ka model masjid, mon la teppa'an, èkoma, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," buru ongghâ. Lah, kan Jum'atan, Jum'atan, ghânjhârân ta' ollè. Anapa ta' ollè? Rong Bilal mon abâlâ. Bilal mon abâlâ. Mon bâdâ khotib ongghâ ka attas mimbar, "Fala yatakallam ahadukum," jhâ' omongan. "Ansitu," èdingngaghi. "Ansitu," neng-enneng. "Wasma'u," èdingngaghi, bhârengngaghi. Lah, bâdâ nya' orèng Jum'atan, kèng dhâk-kodhâk è masjid, toju' ka tèmor, aghândhing sapèda. Bân paju sapèdana la, bellum ghi'an. Lah, kan apang rasa Jum'atan, tapè ternyata Jum'atanna ta' ètarèma. Lah, bâdhi para rabu sè samè molja, malah dâlem sèttong hadis qudsi, è dâlem sèttong hadis qudsi Kanjeng Nabi adhâbu tètan, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Kanjeng Nabi adhâbu, "Pasèra orèng sè èkaterrowèn sareng Allah," artèna Allah sè terro. Bânnè manossana sè terro. Allah sè terro. Pasèra orèng sè èkaterrowèn sareng Allah dhâddhi orèng sè bhâghus. Manabi bâdâ orèng èkaterrowèn dhâddhi orèng sè bhâghus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yufaqqihhu fid din, orèng kènto bhâkal èparèngè onèng, èparèngè ghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy bisa ngaollè èlmo aghâma. Imam Ibnu Ruslan adhâbu tètan, "Man bi ghairi ilmin ya'malu, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Pasèra orèng sè ibadah ka Allah, tapè ternyata ibadahna tidak dilandasi kalabân èlmo aghâma, ibadahna cakang, tapè ternyata èlmo aghâmana sobung, orèng nèka tètan ibadahna ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Intina saka'dinto. Intina abâ' ka'dinto manabi terro ibadah ka Allah, termasuk tergolong orang-orang yang tattaqun, orang yang bertakwa kepada Allah, abâ' nèka kodhu andi' èlmo. Mangkana tarètan bâdâ èlmo wajib, kan ghi, bâdâ èlmo wajib. Èlmo wajib nèka napa? Èlmo sè èkabhuto sareng kaulâ bi' sampèyan. Èlmona bhâjâng, èlmona wudu, wajib abâ' nèka onèng, enggak? Èlmona solat, èlmona awudu, èlmona haji, èlmona apasa, èlmona zakat. Nèka abâ' kodhu onèng. Mangkana abâ' nèka molaè kènè' dikenalkan dengan Sulam Safinah, Sulam Taufik, Safinatun Najah. Èpakennal, è pong-kampong ta' toman kaloppaè. Anapa? Karena itu èlmo wajib, tarètan. Èlmo wajib sè kodhu èkaonèng kaulâ bi' sampèyan. Lamon bâdâ orèng abâlâ, "Sè pentèng ko' abhâjâng la, ètarèma ta' ètarèma apa can Allah." Lah, bahasa nga' nèka, nèka pabâli ka Allah. Èngghi mon ètarèma, mon bhunten. Abâli ka ghellâ', bâdâ orèng-orèng sè ibadana ikhlas ongghu-ongghu, akhèrra ètarèma. Bâdâ. Jhân kaulâ tarètan andi' tatangghâ. Èsto ka'dinto, èsto. Amit maca Qur'an ka'dinto pal-tepel-pal, Ka'. Tapè sèghi nyamana orèng pon seppo, maca Qur'an nèka pal-tepel-pal lagi. Dhâddhi sampè' tatangghâ nèka arasan, "Oh, mon maca Qur'an ranyèng, tapè bânnya' salana." Tapè bhennarè ta' toman kaloppaè maca Qur'an. Ta' toman kaloppaè maos Qur'an. Sampè' è pèngghirra, è pèngghir è konco'an kertas Al-Qur'an ka'dinto sampè' alampat celleng karna segghut èbukka'. Ghi mon can-can na'-kana' TPQ, tajwidda rosak la. Ternyata sobung omor, ollè sanapa taon bâdâ tarètanna sobung omor, èkalè kennengngan ka'dinto, labunna ghi' potè. Tapè enga', dhâbuna Kanjeng Nabi, bârâmpa bânnya', dhâbuna Kanjeng Nabi, bârâmpa bânnya' orèng sè maca Qur'an kèng èlaknat bi' Qur'an. Bârâmpa bânnya' orèng sè maca Qur'an, tapè ternyata sajân bânnya' ollè jhubâ'. Ghi, cangkolang, cangkolang. Bâdâ orèng-orèng sè nga' nèka nèka bâdâ. Orèng-orèng sè ibadana amit sanaosa èlmona ta' patè bânnya', ètarèma bâdâ, kèng jhârâng. Kaangghuy ukuran umum kaulâ bi' sampèyan, ta' bisa orèng nèka ibadah mon ta' ngangghuy èlmo. Lah, para tarètan, para rabu sè samè molja, ibadah ka'dinto bisa ètarèma sareng Allah, ibadah ka'dinto bisa membuahkan hasil mon ibadah ka'dinto kalabân èlmo. Mangkana, "Ta'allam laisa mar'u yuladu aliman, wa laisa akhu kaman huwa jahilu. Fa innal kabiral qaum la ilma indahu, shaghirun idza taffat alaihil mahafilu." Imam Syafi'i adhâbu, "Tarètan, abâ' nèka èpakon ngajhi, èpakon belajar, apa napa sabâbbhâ? Karna sobung carètana bâdâ orèng ka'dinto, sobung carètana orèng ka'dinto ibadah, sobung carètana orèng nèka laèr andi' èlmo." Sobung carètana orèng nèka laèr dâlem kabâdâ'ân pènter sobung. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Dhâbuna Allah, sadhâjâ ana' nèka sè laèr dâri rahèm èbhu nèka dâlem kabâdâ'ân amit, la ta'lamuna syai'a, budhu, gendheng, ta' andi' èlmo pa-apa. Mangkana abâ' nèka èpakon ajhâr, apa tojjhuwânna? Ajhâr ka'dinto tarètan sebagai modal kaulâ bi' sampèyan kaangghuy ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, ibadah ka'dinto pas angghuy napa? Apa ibadah nèka ghun pèra' kaangghuy ghânjhârân? Apa ibadah nèka ghun pèra' kaangghuy kaulâ bi' sampèyan maso'a sowarghâ? Apa ibadah ka'dinto èangghuy abâ' nèka jhâu dâri naraka? Bhunten, tarètan. Ibadah nèka bânnè ghun pèra' kaangghuy ngaollè ghânjhârân, ibadah ka'dinto bânnè kaangghuy abâ' maso'a sowarghâ, kèng ibadah ka'dinto bâdâ buah, bâdâ hasil. Di antara iki, di antara buah otabâ hasil dâri ibadah, orèng nèka mon ibadah, pastè kalakowanna ka'dinto pastè kalakowan bhâghus. Sobung carètana bâdâ orèng alako ibadah, kalakowanna jhubâ' nèka sobung. Amit, cangkolang, cangkolang. Bâdâ bhâsa è masyarakat saka'dinto. Enjâ' ajhi rowa ka Mekka la tello kalè. Kèng pagghun mabudhu pèssè. Kan ghi? Oh, tèngkana mon soro ka masjid, ta' toman ambu. Kèng bi' tatangghâ sokèr ta' rè-marè. Asongko'an potè dâ' bulâ dâ' tèmor. Tapè bâtessa tana ngèrsèt malolo, tabun ngèrsèt, ngèrsèt. Lah nèka omongan nèka sala, Tètan, sala. Sobung carètana orèng lebur ibadah alako jhubâ' nèka sobung. Karna orèng nèka mon alako bhâghus, orèng nèka mon alako ibadah, orèng nèka mon alako amal soleh, nèka pastè, pastè kalakowanna pastè bhâghus. Pastè pon. Ghi mon bâdâ orèng, Tètan, solat è Masjid Raudhatul Jannah ta' toman prèi, tapè ternyata atokar ta' prèi kèya. Berjamaah dâ'-adâ'. Hah? Kèng mon soro arasan orèng dâ'-adâ' kèya. Lah berarti solat ta' bâdâ sè sala ghânèka. Berarti solat ta' bâdâ sè sala. Napa lagi ta' onèng? Ya pola èlmo solat ta' marè kèyan. Ya pola ruku'en lopot, rukunna ta' teppa', saratta korang. Otabâ ta' andi' èlmo masalah ibadah. Lah, orèng kènto mon la hajji, Tètan, orèng nèka mon la hajji, èkadhâbu sareng sèttong ulama, tandhâ-tandhâ orèng sè hajjina nèka mabrur, zahidun fid dunya wa raghibun fil akhirah. Orèng mon hajjina nèka ètarèma sareng Allah, nèka ka dhunnya sajân tadâ', ka akhèrat nabâng. Artèna mon bâdâ orèng hajji, nèka biyasana lebbi lambâ', lebbi lebur ibadah. Lah, ma' hajji sajân mabudhu pèssè. Berarti hajjina ta' ètarèma bi' Allah. Ma' bisa? Berarti èlmo hajji bâdâ sè lopot, otabâ rukun-rukun hajji bâdâ sè talèbât. Lah, para tarètan sè samè molja, mangkana orèng kènto mon terro ibadana ètarèma, kodhu andi' èlmo. Lah, ibadah kènto apa gunana? Ibadah kènto bânnè ghun pèra' ngaollè ghânjhârân, tapè ibadah nèka akan membuahkan hasil, abâ' dhâddhi orèng sè bhâghus. Mangkana, tarètan, èkadhâbu ayat Al-Qur'an, umpama manossa nèka iman kakabbhi kalabân èlmona, artèna, umpama orèng nèka ibadah kakabbhi kalabân èlmona, adâ' rèng jhubâ' è dhunnya nèka. Lah, sifat soleh bân soleha kan bânnè pèra' amit è masjid malolo, Ka'. È pasar kodhu andi' sifat soleh soleha. Sanapa bânnya' orèng nèka alako è pasar, tapè ta' andi' sifat soleh soleha kalabân ta' ibadah? Buktèna apa? Mellè bherrâs 2 kilo, ètèmbhâng 2 kilo, dâpa' bengko korang saon. Kan ghi. Mellè bherrâs, yu, bârâmpa, Lè'? 2 kilo, ètèmbhâng. Amaèn tèmbhângan, yâ. Pas, yâ, pas, èbuntu'. Dâpa' bengkona bisa mellè, ètèmbhâng polè, korang 2 on. Ngèco' tèmbhângan. Sanapa bânnya' orèng sè ngarè' kangkolang, ngarè' è sabâ. Ngarè', Ka'. Kèng èssèna sak, tapè la rebbhâ, bâdâ jhâghungnga kadhâng. Ah, bâdâ cabbhina, bâdâ tomatta. La ngarè', Ka', tapè ta' andi' sifat soleh soleha. Anapa? Ta' ibadah ka Allah, tarètan. Lah, mon orèng nèka ibadah, ta' kèra kalakowan jhubâ' nga' nèka, bhunten. Ghi termasuk sè alako è pamarèntahan nèka sè koca' korupsi, ro. Sè koca' korupsi bân sadhâjâna. Anapa abâ'na ma' bisa korupsi? La ta' ibadah ka Allah. Karna mon orèng nèka ongghuwân ongghu ibadah ka Allah, orèng nèka ta' kèra alako jhubâ', bhunten. Dâlem tema sè èbâghi dân kaulâ, pentingnya ilmu agama untuk moral bangsa. Lah, ilmu agama nèka penting. Apa tojjhuwânna? Kaangghuy ibadah. Ibadah nèka penting. Anapa? Mon abâ' nèka ibadah, abâ' ta' kèra ngalakonè kalakowan jhubâ', ta' kèra. Ya, mon bâdâ orèng nèka sanaosa ibadah kalakowan maghun jhubâ', ya berarti èlmo ibadahna korang, èlmo agamana korang. Para tarètan sè samè molja, kan bânnya' orèng adhâbu sanèka, "Mon ko' rèya èlmo ta' patè penting, ko' rèya rèng awam, kan. Mon ko' rèya ngajhi ta' osa lem-dâlem, la. Kan engko' kan bânnè kèyaè, la." Kaangghuy ngajhi ta' kodhu dhâddhi kèyaè. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ dhâddhi napa'a bhâi bhuto èlmo aghâma. Mangkana apa malè ibadana ètarèma? Sè partama, la ibadana kabâdhi kabhâghusân ghulâ bi' sampèyan. Atanè, Ka'. Bhender atanè, tapè ta' andi' èlmo aghâma, bahaya. Tabun koduna loros, arao du kalè mèrèng salajâ la, Ka'. Ya kan, kèma bârâ' èlang satengnga mèter. Apa sabâbbhâ? Karna ta' andi' èlmo aghâma. Conto, Allah adhâbu ayat Al-Qur'an saka'dinto, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Allah adhâbu ayat Al-Qur'an, "Saongghuna orèng sè asolat, rowa ta' kèra alako jhubâ'." Lah, mangkèn dhâbuna Allah, artèna orèng nèka mon ongghuwân-ongghu solatta ka Allah, mon bâdâ orèng nèka solatta ongghuwân-ongghu ka Allah, saratta teppa', rokonna ghenna', khusu' polè, ta' kèra alako jhubâ'. Buktèna sèra, ghuru-ghuru ghulâ bi' sampèyan, para sahabat Kanjeng Nabi, para ulama-ulama, sè solatta jhekjhek ongghu, amit, ta' toman alako jhubâ'. Sanaosa alako jhubâ', langsung asapora ka Pangèran. Ayat sè laèn, dhâbu-dhâbuna Kanjeng Nabi sè laèn, sobung carètana dhâbuna Allah la Al-Qur'an, sobung carètana dhâbuna Kanjeng Nabi la hadis, sè noduwâghi orèng mon ibadah sajân jhubâ' sobung. Orèng nèka mon ibadah pastè, pastè kalakowanna kènto pastè sajân bhâghus. Lah, mon orèng nèka bhâghus, tètan, moral bangsa nèka bhâghus. Tapè sabhâligghâ, orèng nèka mon la ta' ibadah ka Allah, ghi' jhâ' arep, tètan, kabhâghusân-kabhâghusân nèka bhâkal apolong sareng ghulâ bi' sampèyan. Bâdâ sèttong orèng atanya ka jhân kaulâ kalabân ayat, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ca'èpon dâlem Al-Qur'an, Habib, bâdâ sè atanya saka'dinto. Bâdâ sèttong dhâbu, Habib, Al-Qur'an, Habib. Orèng nèka manabi asolat, ta' kèra alako jhubâ'. Jhân kaulâ kènto solat, tapè mon èajhâk arasan orèng ghi' lebur. Secara khusus, secara umum, masjid nèka pon bânnya', malah masjid ghus-bhâghus. Tapè kalakowan jhubâ' bân kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sajân peddhâng. Lah, kadhi ponapa ayat ka'dinto? Èjâwâb, secara khusus, dhâbuna Allah ta' toman sala. "Man amila sholihan falinafsihi, wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Orèng sè alako bhâghus bhâkal abâli ka abâ'na. Orèng sè alako jhubâ' jhughân bhâkal abâli ka abâ'na. "Wa ma rabbuka bidzallamin 'abid." Allah nèka ta' kèra alako zalim ka hambanya. Secara khusus, dhâbuna Allah, orèng sè asolat bhâkal jhâu dâri kajhubâ'ân. Mangkèn, abâ' nèka solatta samporna apa bhunten? Abâ' nèka solatta samporna apa bhunten? Lah, abâ' kan jhâ' ngolang. Abâ' nèka solatta kan pèra' ushollina sè khusu'. Allahu Akbar, khusu'. Lah, mon la sadhâkep dâ' iyâ, akal ta' khusu' sakalè, Ka'. Mangkana, ayat ta' sala, sè alako ayat sè sala rèya. Secara khusus, secara umum, tarè jur-jujuran panjhennengngan, tarè sadhâjâ nèka. Masjid Raudhatul Jannah abâdhi Tor Wali Songo, Tor Wali Limo, Cangkolang. Abâ' nèka ompama pon lagghuna Tor Wali Songo, lagghuna Tor Wali Limo, Cangkolang. Sè èsiyapaghiyâ kadhi apa? Sango apa sajâdâ bân rokona? Sè èsiyapaghiyâ kadhi, lagghu, Ka', kol 6 mangkat. Sè èsiyapaghiyâ kadhi tabâk apa sarong? Lah kan kadhâng Tor Wali Songo, Tor Wali Limo, dâpa' Sunan Ampel, songko' cècèr. Tabâk ta' cècèr. Lah berarti kan bhender masjid bânnya', kèng sè ambu ka bârung lebbi bânnya' ètèmbhâng sè ambu ka masjid. Lah dhâbuna Allah ta' sala. Lah berarti kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè bâdâ è bhângsa nèka bânnè karna napa? Karna orèngnga ta' ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ sè ibadah tapè kalakowan ma' ukur jhubâ', berarti èlmo ibadahna sè korang. Lah, mangkana èlmo aghâma nèka penting, bânnè kaangghuy abâ' dhibi', tapè abâ' dhibi' nèka bisa, ibadah sè èlakonè abâ' kalabân èlmo nèka bisa atampèyas ka orèng laèn. Nah, Nah, mangkana tarètan, ngèrèng. Alhamdulillah, è masjid ka'dinto bâdâ pangajiân sabbhân sore, malamat dhâddhi èlmo kaangghuy kaulâ bi' sampèyan, abâ' nèka bisa ibadah, sè ibadah nèka dhâddhi tampiyasanna bhâghus ka kanca-kanca kaulâ bi' sampèyan. Amin, Allahumma. Sarèta tarètan sekedar sè bisa èatorraghina, malamat manfaat barokah, asareng kalabân ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا ينفعنا. رب فقهنا فقه أهلنا وقرابتنا فينا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ومعلمينا ومشايخنا وذوي حقوقنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لي من لدنك ذرية، رب اللهم بارك لنا في أولادنا واحفظهم وارزقهم وارزقهم في طاعتك وارزقنا برهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Amin. Saka'dinto, nyo'on sapora sè sobung bâtessa, kaso'on kalabân perhatian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, telah kita ikuti bersama rangkaian